Norok to joto saimano o net ni problem o server rok bwdwi bong problem wngkha. Hwnkhe chini SDM bo kok saka bujikha. Hwnkhe khwna jaska manna chwng aboni bagwi oi additional saheb phai khwna kintu nwng bo o chini panchayat secretary tei wngkha phungo no wngkha bank o rohor bank khwna khuloknai. Bank khuloknai ta bai bujikha. No tawan bank o manai sir chwng amo. Kila wngkha kila bank o se bla nwng ba. Hwnkhe sa, chini to tabuk 24 din bwla na, koi din ni manai? Abo rok khai norok se saiman sene koi din abo rok ang saiman liya. Kintu mole assure 100% khwna jaska manai. Chini account to cooperative ba cooperative khwna khuloknai diba sir. Koi din ni nwng sade abo rok le borok sanai. 18 din ni. O, iko bo nwng sade hwnkhe sade yang phai sabai di. 24 din bisingo last ni. 24 din hwnkhe omo puja ni kaisa. Rega ni. Chwng tangjak tongo 24 din, 6 din, 6 din, 6 din khe. Hai deba? Prothom tinta part. One part, two part, three part, abo MS khaijak kha. O last part ni khe tini paiyasa, abo loge loge daimaya. Khwna ma danai. Ekdin gap ma khaio. MS agini hai loge loge je tariko paio, o dino khaimaya. Abo o photo buna nangya deba duibar. Abo completion wngya sa, chwng o dino no chwng MS khaimaya. Hwnkhe ang apatot je sir, ang kaisa kok sanai hwnkhe o chwng nok tangnai rok to rega ma tangya. Hwnkhe chini bo tabuk penta habya ko, hwnkhe chini bo khwna dadanai. Norokni demand ma khainai. Demand koyekta khaikha. Koyekta ni work code somoi mote papaya. Abono job card rok thik khainai, taisa work code mana. Hwnkhe chini bo khwna hamnai. Khwna le abo demand khaijak. Khwna khe tabuk. Ha, nong abo demand swkang ma khainai. Association la case wng thakap le. O jaga bai song rok aswk borok gila manai. Abo swkang hapgra tongla, ha. Hapkha hwnkhe khwna robbar phano bank khuloknai chwng. Amo daitto chwng. Hwnkhe omo tabo rega ni simi de manai. Bebak ya, a bank simi no. A bank ta, a bank. A bank bolte bobo sir. Abo kila ni ta, kila ni se khulok ni nai. Samung khlai ri man hwnkhe ba tini hai rogo miya hai rogo. Rikha ba sakha. Abo rang phaiya na bo. Pujangwi tongkha rokno bui kaisa bo. Khwna khe de bai. Chwng chesta khai, jesa khe mano normal rina se chwng chesta khai tongo do. Abo agini tamo ka abo chwng tini oro tala khaya ka sir no. Na, na, abo kaya tala tu sir, haya ko. Kilani hingka to cooperative simi se, chini oro to oko TGB ni bo tongo, Gramin Bank ni, puja ni bagwi. Abo ni kha bahai bom hai solution wngnai. Bobo? TGB mane Gramin Bank ni. Jompui rokni tong ta sir. Jompui rokni na? Jompui rokni tong baio. Account rijak tongo, aboni kha solution. Jompui rok hwnkhe chwng kok ma salai chwng wngkha BDO saheb khwna jesa khe mano kwnai bank ni problem si. Iko o jaga nwng chini aswk borok gwnang nongni o wngkha mobile o jerokom TV kha khe server o nwng tabuk puisa paikha hwnkhe puisa ma dama hai. Bong aro server o ating kha ta na ta bujikha. Iya khe joto jaga se man thaka chini oro naidi. Kunu jaga chini oro problem se kwrwi kha ma hai. Kintu a jaga problem wng thaka. Hwnkhe aboni bisingo o chini Jompui jala hwnkhe to Takar jala hwnkhe to chwng romwi tini se wngkha ri rwkha mo ha. Atwi ta ha, tawa. Ei, wngkha manager bai kotha koisan to. কালকে পেমেন্টের ব্যবস্থা করছে, তাইলে বিসি দুইজন রাখবো। হ্যাঁ, বিসি কইছে একটু যাইবার লাগি কিল্লাতে। কিল্লাতে। এরকম কইছে আর কি। হ্যাঁ, তাহলে সাহেব আপনিও তাহলে RPM রে এটা দিয়া, এটা কইরা দেন। হ্যাঁ, হ্যাঁ। Sir, sir, jodi chwng khwna mani angkala chwng tei sa om hai wng phinai. Direct sao. No, no, nadi, no, no, saka ka beton manna karwi sir. No, no, tokra ri hai kwlai no. No, no, beton manna karwi. Bonus porjonto manjak. Bonus porjonto manjak sir. No, bonus puisa ri khna. Bai. Chini bwsalo tabo, tini rang kwrwi. Bai. Tini se hor aini Ekdom, ekdom bai. Abo bujina angbo nwng haino kok borok sanai. Abo bujina angbo nadi. Chwng tini rang mana no hwnwi tongo. Miya maya ba chwng mana no hwnwi tongo. Kintu chini public rok group leader rok se chwng bai bujak twi bujak twi. Ati ya, tangwi action action ni khe. Somadan wngna se kok, manthai se kok. Bai bujkha manthai se kok. Abo tabuk action chini manthai no chwng sano. Group leader no hwnwi hwnwi bo ta khainani sorkar ni rang nwng naidi. Aswk chini oro panchayat, 33 ta panchayat, kun jaga phano wngya. Ha, o jaga wng thaka technical matter o se wng thang sio. Sir, chini oro bosor brum omo Omo hai. Chwng khalo ma phaio. Tabuk soi sanai se CPM amala chwng o maikha link prai sorkar bai chwng tonjak ya. Kintu tabuk chwng tonjak ya, tama karon chwng tonjak. Ta joldi, ta mokol logo mukut ta. Chini omo amtwi kok ya sir. Tini o wansa tausa no la bai pata pata rang khlai rikha. Bai, atiya. Tini pra ogo chini. Atiya. Borok no la no amai khe link rilai tong. Next ang tabuk ang bo o jaga nong oro bisi baluk ya ko 8-9 mas se. Ang tabuk khna kha le. Ang niti abo twi SDM bai bo kok sanai, BDO bai bo kok sanai to. Hingkai norok tamana di khana jaska mannai. Chwng tini salpung mai chaya. Member rokno serte serte chwng tala rikha tini. Chini o kono. Hingke bai no kok ingko rikha. Secretary no. Nong bwskango no iko branch no kok saka. Chwng aukri ni theke tala rinani. Borok hwno khana salsa naidi. Miya tama saka khana salsa naidi. Tini salsa puino chwng nai ong yangkha chwng ma ba saka. Abo to sabik. Nongni jokhon chini lama hamya ongbo chwngno sorkar nuklaiya. Atiya bai. Chwng ma saya ongbo chwngno sorkar.